Kaitorno teisa haino hai jora manmani bagwi tinini o Lord's Day, Kaitorni o, Kaitorni salo chwng kwrwngwi malaimani chini 130, verse 1 to 8. Obono twi nainai, norok ang bai baksa naimani. Psalms 130, verse 1 to 8. Out of the depths have I cried unto thee, O Lord. Lord, hear my voice. Let thine ears be attentive to the voice of my supplications. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. I wait for the Lord, my soul doth wait, and in his words do I hope. My soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning. I say, more than they that watch for the morning. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption, and he shall redeem Israel from all his iniquities. Belai khe hambai. Chwng tinini o sanjani o salo Kaitorni mo kokthai kok kubui belai khe nangsugo. Obo wngkha Lobmung 130 verse 1 to 8. Obo belai khe personal, chini khoroksa khoroksani life o Kaitor o, specially chwng kaisa kaisa khe cherwi nailaiyano. Obo hwnkha hwnkhe chini life o jephru aswk spiritually, emotionally, eba khe chini a life o aswk kuthugo thangwi nangwi o, aswk deeply chini bwkhao, chini life o thangwi effect khaijago. Abo hai stage o thang sogwi o. Jemon chini life o chwng jephru o tamo hinani aswk kai chini chaya chukya sumsok, a sumsokni chini bwkhao thangwi effect khaimani, chini life o thangwi effect khaimani, a sumsokni je poja hilikmung, a je the weight of the guilt hinmani kok. Eba khai chini life o chwng surio, a surimani a answer chwng jephru manya. O kokno no je sao je Lobmung 130 obo kaisa abo haini khorangni kokno sao. Abo hai jorani kokno sao, abo hai moment ni kokno sao. A moment, a jora phuru, jephru o khorang wngtwi chini bwkhao achai tongo chini life o. Eba khai chwng aswk khai chini bwkhao kapjak, amswk khai chwng bwkhao thangwi effect khaijak chini life o. Je I am not worthy. Ang belai khe worthy ya. Ang belai khe tamnani helpless. Ani kuno muilo kwrwi, ani kuno value kwrwi. Chwng onek somoyo chwng aswk jaga obostai thang sogwi. Oboni bagwi nang obo hai wngkha na, chwng abo hai stage o thang sogwi. Je tei kaisa side o hwnkha hinkhe, yes, ang, I am not worthy, phiyaba there is a hope, there is a hope. A jaga o kaisa lama tongo, khatungma lama tongo, even though I am not worthy. Abo hai jora, abo hai stage o tini o kok, o elembak chwngno saklaio. Hinkhe oro je psalmist chwng nugo je Lobmungni bisingtwi, o je psalmist bo obo hai kaisa journey, obo hai journey o bo himwi tongphuru o, bini sumsogo, bini sumsokni poja o, bini burden je tongo, a jaga o bo himwi tongo, sumsokni burden, sumsokni poja o bo aswk kai horbaya horbaya khe himwi tongo. Chwng tini khwnakha chini rwchapmung rogo, ani sumsok, ani kuno kwrwi, ang sumsok, ani kuno kaham kwrwi, ani kuno chama kwrwi. A sumsokni burden chini bisingo himwi poja hiligwi thangphuru, abo hai journey o chwng himwi thangphuru. Tei kaisa but hinwi sao. O jaga kaisa elembago chwngno oro phunukha, but hinwi o jaga o chwngno phunugo. Obo kaisa Grammatically kok sana thangkha hinkhe conjunction o jaga o join khai phaio. The words but oro join khai phaio. Tamno join khai hinkhe finding forgiveness. Nini bisingtwi le a nakar sanmung, nakarwi manjakmung, nakar rijakmung. Hebrew kok bai hinkhe selika hino abono, forgiveness. A lama le tongo, someone waiting, o jaga khoroksa chwng a waiting period o, waiting season o, sabono waiting, waiting on God, Kaitorno. A je confident, Kaitorni bisingtwi simi se a promise, bini a promise manwi mano. Oboni bagwi o je Psalm 130, obo kaisa rwchapmung chwng sio. Phiyaba obo kaisa kebo keboni bektini jibono, kebo keboni life o kaisa wondering hai wngwi tongo. Mane tamo khlainai, tamo khlaiya. Obo hai wondering stage o bororok abo hai life o kwlai phuru o kokno phunugwi samani kok. Mane chwng wonder khaio, can really, tamni can God really forgive me? Ani sumsok aswk kwbangma, ani chaya aswk kwbangma, ang je aswk ani life o jwngjal bai, jwngjal bai, jwngjal bai, ang kuno khainani kuno lama kwrwi, swngcharni phasing bo kuno solution kwrwi, teibo se bangrwk bangrwk, teibo se poja hilikrwk hilikrwk. Abo hai stage o, abo hai jora o, Kaitor nwng ano oroni hoite ano nakar dari mano. Ani sumsokni pojano nwng khibi dari mano. Can God really forgive me? A question achaio chini borokni jibono. Oboni bagwi oro je chwngno oro phunukha, "Out of the depths I cry to you. Have I cried unto thee, O Lord? Hear my voice." Ani khorangno khwnajadi. Nini khunju ani phasingo, ani khorangni phasingo, ani je plea khaimani, ani je aswk abedon khaimani, a khairokmung nwng ano rijadi, attentive tonijadi. Hingke oro je depth hinwi chwngno phunukha, je a je deep, je depth, oro puilani verse 1 ono chwngno phunukha. Obo belai khe kuthuk, obo belai khe profound, obo belai khe deep. Borokni jibono oro chwng, tamhinani, kaisa mo Psalms no twi simi express khai manya. Poetically oro expression, deeply expression, literature bai oro deeply expression khaimani kokno simi saya. Obo kaisa borokni jibono amswk stage o thangwi experience khaio je overwhelming situation nwng ang face khaio. Tamono twiwi nini ani a je chaya, a sumsok, a guilt, a iniquities chwngno amswk khe thangwi affect khlaiwi je amswk tekto life o, amswk sorrow, amswk heartbroken, amswk despair life o, je oro chwngno depth ni kokno phunugo, a kuthuk. Mani khai chwng kaisa tamhinani twi kuthugo, twi kuthugo kwlwgwi tongma hai. Helpless. Chini kuno side o kuno help kwrwi. We are helpless. Tei chwng kaisa separate khlaijak. Chini kuno solidity hinmani kwrwi. Wngphuru we are separated. Separated chini chayani bagwi, nini ani a sumsok chwngno affect khlaimani bagwi a separation chwngno khlaijak kha. Abo hai jorao o context chwngno belai kheno bujogwi sao je chwng chini spiritual, belai khe spiritual jibono belai khe kuthuk, belai khe emotional disturbance, belai khe spiritual o chwng disturbance, spiritual o chwng aswk khe kwlwkjak, amswk khe chini emotional o chwng disturb khlaijak. Abo hai condition o chwngno o kokno elembak phunugwi je sao. Hingkhai oro obo kaisa chwng nokbar kotoro chwng kwmai tongma hai hinwi sao. Bang kundri o nokbar kotoro kaisa, nini, jeta twijlang ba storm sea o chwng oro phunukmani kok hai. Kono side o phano nwng banchinani lama kwrwi, twi kuthukni kwnwi kwcharo. Yango bo nokbar kotor, ayango bo nokbar kotor. Hingkhe obo just chwngno o elembak physically nwng kwlwgwi tongmani kokno simi saya. Physical drowning ni kokno simi saya oro. Phiyaba obo je stage o nwng thangwi sogwi kha, obo kaisa nini phola o, nini soul, nini a phola belai khe crush khaisukha nono. Belai khe nini a phola nono, pholao nwng aswk khe kwlwkjak, nini a pholao, nini a poja, sumsokni poja hilikmani bagwi nono tolao khiklaisukha. Aboni consequences nwng manwi tongmani jorao. Oboni bagwi oro Psalmist bo kabwi Kaitorni thani o bo tini sano, surio. A kuthukni hoite, out of the depths, a kuthukni hoite ang nono kabo hinwi sao. O Kaitor, o Subraiyung, nwng ani o khorangno nwng khwnajadi. Tini nwng simi se aroni hoite ano rescue khlai mano, phiyogwi mano, o God. Oboni bagwi obo belai khe kuthuk, belai khe profound. Tini chwngno sumsok hinmani sin creates chasm hinwi sa. Sumsok chwngno division tubuo. Sumsok chwngno swkago. Sabo bai swkak? Between humanity and God. Borok mwnwiso bai tei Kaitorni bisingo a sumsok division tubuo chwngno. A sumsok chwngno division tubumani phasingo hwnkhe chwngno swklugo, chwngno drowning khlaio. Bo jaga drowning khlai. Chini guilt, chini sumsogo. Je we are incapable of saving ourselves. Chwng niji sak sakno chini kuno khomota kwrwi, chini kuno samortho kwrwi, je chwng sak sak chwng banchiwi manai, chwng save khlai manai. Oboni bagwi oro Psalmist bo belai khe saimano, abo ani bagwi osombob, ani pokhe abo manya. Aboni bagwi Kaitor, God, you are merciful, nwngno a merciful Kaitor, nwngno khairoknai Kaitor, nwng ani o bwkha broken heart no nwng khwnajadi, ani o kapungno nwng khwnajadi. Hingke o jagao tini bini a deep, bo je aswk deep stage o thangwi sogwi kha, aswk bini overwhelming situation o bini life o thangwi sogwi kha, obo, abo bai paiya, that is not the end. Phiyaba oro bo, obo bo saimano je redemption, phiyokjakmung comes from you. Abo nini bisingtwi se phaijago hinwi sao. Abo wngkha God's grace. Kaitorni a khairokmani bisingtwi ano le phiyogwi mano, bo a saito sai mano. Bini a je stage, that is not the end, bo abo sai mano. Aboni hoite ang lama manani hinkhe, phiyokjaknani hinkhe, Kaitorni a grace, bo sai mano, a tei kaisa saito. Hinkhe obo kaisa mo elembak chwngno Jonani life ni kokno bo chwngno khwnari, jeta bujogwi samani hai elembago. Je Jonani kapmung bo kaisa a kotorni tini bohogo bo tini tamhinani 3 din bo tini a jaga kwlai tongwi kha. Hinkhe obo simiya a reference, o reference o hinkhe Subrai Jisu Khristoni je apostle, chwng last o chwng saimano je Peter, bini je disciple, sorry, je bini je disciple, tamhinani a Peter bo bini je chwng nugo stormy sea o bo kaisa twio kwlwgwi tongphuru o. Bo je crying out khai tongo Kaitorno, bo aphuru kabwi bo sakha, "Lord, save me, Subrai nwng ano mwthangjadi," hai khe. Matthew 14:30 o chwng abo nugo. Obo belai kaisa kaisa case o chwng nai naikha hinkhe, o je kuthuk, a je deep ba depth, abo hai stage o chini poitono exercise khlaimani nugo. Chwng kwlwgo hwnkhe kwlwgwi simi thangya. A kwlwkmani jorao chini poito o je exercise tubumani, "Lord, save me." Abo khai chini poitoni practice o chwng nukha. That chwng mwthangjaknani muchungo. Chwng o stage o tongnani muchungya. Chwng o sinking, drowning stage o chwng tongna muchungya. Aboni bagwi Kaitor nwng aroni hoite phiyogwi mano, only you. Aphuru chini poitono exercise khlaima nukha. Peter ni poitono exercise khlaima nukha. Aro faith is exercised. Chwngno a jaga phunukha. Hinkhe o jaga o poitono simi exercise khlaimani phunukliya, Kaitor bo bini deliverance, Kaitor bahai khe phiyok, abo bo revealed wngkha, abo bo phunukjakkha. That Kaitor hinmani is able. Kaitor is able. Tini phunukha, bo bahai khe bini borokno phiyok, bahai khe mwthang, abo bo phunukha, reveal khlai. Aboni bagwi oro je kuthuk chini life o depth hinmani, abo tamhinani chwng kaisa despair, chini bwkha heartbroken, abo kaisa chwngno point khaio. Abo hai jorao chini phola belai khe humble wngna nango, belai khe sinani nango. God's mercy and grace belai khe chwng sini manani manthai, recognize khlainani nango. Kaitoro chwng belai khe koinene, meekness wngwi chwng phainani nango. Oboni bagwi oro chwng personally borok khoroksa khoroksa khe chwng reflect khlai naikha hinkhe, chini life no chwng belai khe chwng study khlai naikha hinkhe, chwng ma swngthai khlaio, "When you are in dark place, where do you turn?" Nwng nini kaisa stage nini life o aswk khai tamhinani obostha o nwng condition o thang sogwi kha, mane bebak no mwnakma hai life, japsa japsa ninani life, tongthokya, tong kese, boro tongwi hamchinai, tamo khlai laisinai. Abo hai condition o thangwi sogwi phuru, where do you turn? Biyang phasingo nwng nahar, biyang phasingo nini direction? Do you try to fix things yourself, or do you cry out to the one who has the power to save? Nwng niji sak sakno da aphuru nwng banchinani nwng try khai, nini with all your might, with all your strength, nini phan bai nwng manano hinwi da nwng try khai, fix khainani bagwi? If you are trying, nwng jodi try khaikha nini phan bai hinkhe, abo belai kheno tebo nono jwngjal khainai. Eba khe nwng Kaitorni power no da nwng, Kaitorni phasingo da nwng naharwi hi, Kaitor nwng le mwthangwi mano. Abo hai jorao no tini Kaitor bini bwsarokno kapmung, a je plea, abedon khaimarok tini bwkhani hoite nangjagwi surimani tei in humility hinwi sao. Koinene, meekness bai khe je thangnairok tini borok delivered khlaijago. Jemon romdi, chwng khoroksa swimmer wngwi twi hiyogwi thangthani, a twi hiyoknaisa bo accidentally bo drowning wngkha, bo tamhinani bo twio kwlwkkha. A twio kwlwknani bagwi a rescue khlainairok borok mwthangnani bagwi thangkha, help, save khaina bagwi thangkha. Borok saimano a borok nijibo swimmer si hinphano, twi hiyoknai si hinphano, borok niji sak sak mwthangwi manliya. Aboni bagwi borok rescuer nangkha, borok bo help nangkha. Tamni bagwi? Bini life no bo save khlainani bagwi. Oboni bagwi oro chwngno verse 3 to 4 oro chwngno phunugo, "If thou, Lord, shouldest mark iniquities." But there is, "If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand?" Charo, "But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared." Hinkhe oro chwngno phunugo je Psalmist oro chwngno nukha lobmungni bisingtwi bo acknowledge khaikha, admit khlaikha. Kaitoro simi se kwthar, holiness, bini bisingo simi se niyai hinmani, justice hinmani tongo. Bo abono siniwi recognize khlaiwi kebo bini bwskango bachai manya. Jemon romdi oro saka, "O Lord, nwng ani sumsokno jodi yasi surkha, ani sumsokno nwng mark khlaikha, ani sumsokno nwng kaisa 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 khe detail khai nwng porikha, sabo se bachai manai Kaitorni a Kaitor bai yasi surjak sumsogo?" Chwng swngcharo uansugo jeswk tamhinani moral himwi twi swngcharni bororok himwi tong phano, chama chayano romwi tongwi him phano, Kaitorni mokolo Kaitor yasi surkha hinkhe, Kaitor chini sumsokno, chwng Kaitorni mokolo to chwng sumsokno chwng mark khlaijak hinkhe, sabo bachai manai? Tar mane khe oro chwngno phunugo je chwng se ulta judge wngwi tongphiro bororok bai. Ari ang chao, ari nwng chaya. Chwng kebo chaya. Chini kuno chamani kwrwi. Chwng kebo phano Kaitorni a bicharo bachai manya. Kaitor yasi surkha hinkhe. A yasi surmani hoite chwngno tini bondo khlainani hinkhe, tamo bai bondo chwngno khlaiman hinkhe, stop khlaiman hinkhe, it is only God's mercy and grace. Kaitorni khairokmani, a khairokmung grace and mercy ni bisingtwi simi se chwngno kholobwi mano chini sumsokno. Tei kuno ya. Oboni bagwino oro sao conjunction word. Phiyaba Kaitor, chwng kebo chini chayao chwng kaham hinwi manya, abono se sao, kebo bachai manya nini bicharo. Aboni bagwino There is a forgiveness. Phiyaba nini a jagao nakarmung mane tongo. Aboni bisingtwi chwng nono kiriwi mano. Oboni bagwi oro belai kheno je nango chwng chini life o jeswk phano chwng moral wngdi, chwng jeswk phano universal truth no use khaidi, jeswk phano chini borokni human merit bai chini degree, chini quality, chini borok munisini je tamhinani standard, a je dharmik ni standard, je humanly standard je chwng follow khaio, abo wngkha self righteousness. Abo chwng Kaitorni, a Kaitorni standard o chwng kunu jaga phano khobya. Aboni bagwino Romans 3 ni 10-12 o sao, kebo phano kaham kwrwi hinwi. There is no one, no, not one, that doeth good. Kebo phano kaham kwrwi, jotono sumsogo kwlaijak. Hinkhe chwng tamno twi chini bisingo debate wng tongba? Ari nwng chao ang chaya. Chwng kebo si chaya. Chwng chakha hinkhe Kaitorni forgiveness bai si chao. Kaitorni nakarmani bisingtwi si chao. Kaitorni grace and mercy bai si chao. Phiyaba chwng je a chini life o chwng chama chaya, chama chaya salai. Kaitorni grace manya hinkhai chini keboni chaya. Chini kuno chama, chini tam, chini kuno chama se kwrwi. Chwng joto se sumsok. Chwng a jinis no buji maya ni bagwi se chini life belai kheno jwngjal, onek kisu wngo, onek kisu a jinis ta. A jinis ta no chwng bujiwi mankha hinkhe nomrota se swkang nongkhor phaigra nai. A nomrota kwrwi hinkhe chwng swrwngwi bo manya, chwng chini bisingo koinene bo wngglak, chwng buji bo manglak, chini bisingo a sumsokni consequences mangsi phai tongo. Hwnkhe oboni bagwi oro verse 4 o obono sao, nini bisingo le Kaitor forgiveness tongo. Aboni bisingtwi chwng nono kiriwi jeta mano hwnmani kok. Oboni bagwi oro forgiveness hwnmani kok. O kokno sao Kaitor ekdigi hinkha hinkhe chwngno yasi surnani hinkhai chwng kebo phano aro bini bicharo chwng khopjagwi maya. Chwng chawi perfect wngwi maya. Tei ekdigi hinkha hinkhe aboni bagwi bini bisingo a forgiveness tongo. Kaitor je borokno forgive khaio, tini a borok bini bisingo a koinene bo nukjaknai. Hinkhe oboni bagwi forgiveness himani kok Hebrew kok bai khe selika hino. Abo belai khe Old Testament rogo rare kok chwng nugo Old Testament rogo. Kaitor je borokno forgive khaio, complete pardon bo khaio, completely bo forgive khaio, kuno ordek khlaiya. Hinkhe aboni bagwi chwng aro ma buji thai. Kaitor chwngno chini chayano phunuknani hinwi phunukna thaka hinkhe bo chwng aro completely chaya se, chini sumsok se. Hinkhe ekdigi chini sumsok tei ekdigi bini forgiveness. Abo both side no a jaga tongo. Aboni bagwi oro sao je Kaitorno chwng kiriwi mano hinwi sao, that thou mayest be feared. Bahai khe oro Kaitorno kirinani himani kok, obo just sikri sokroni kirimung ya. Obo kaisa Kaitorni a reverence, Kaitorno respect, Kaitorni a holiness, Kaitorni a forgiveness. Abono chwng kirimani se, abono chwng maniwi cholimani se, abo kaisa chwng obedience wngwi cholimani se. Abono o kirimung hinwi sao. Hinkhe o jaga forgiveness hinmani kok, obo chwngno bo jaga twlango. Chwng Kaitorni forgiveness manwi tongkha hinkhe chwngno bo jaga twlango. Chwngno Kaitoro suri sinai. Kaitoro chwng gratitude, chini life o belai khe chwng khatungmung, thanksgiving bai khe Kaitorno chwng lob sinai. Chini bisingo a muchungmung phainai, Kaitorno chwng borom rinani, Kaitorni lama, Kaitorni bebosta, Kaitorni provision, bebak phano chwngno abo a lamao chwngno tlangnani a jinis phaisinai. Oboni bagwi oro Romans himani 2 ni 4 o chwngno phunugo je Kaitorni kindness, Kaitorni khairokmung himani abo chwngno bo jaga twlang. It leads us to repentance. Kaitor je borokno khairogo, Kaitorni khairokma chwng jodi mankha hinkhe, chwngno aro repentance o twlango. Chini bwkha phirokmung, chini sumsokni hoite onutap chwngno khlaio. Kai Oro obo chwng tam hinani o message rok obo wngkha kaisa kothoma kaham, the heart of the gospel, gospel ni bisingo asol bokhori bwkhani kwnwi kwchani center ni kokno je sao. That we cannot stand before God. Kaitorni mokolo, Kaitorni bwskango chwng bachai manya. Chini kuno power kwrwi, chini kuno kaham kwrwi, chini kuno merit bai chwng bachai manya. Phiyaba Kaitorni grace, Kaitorni forgiveness, abo simi se tongnai hinwi se. A forgiveness chwngno change khaio, transform khaio, chwngno kwthang khlaio, chwngno obedience khlaio bini lama twi himnani, chwngno chini sumsokni hoite, chwngno chayani hoite, iniquity ni hoite chwngno yakariwi chwngno bini lamao, soi lamao chwngno himrio, chwngno nakaro aroni. Oro Psalmist chwngno obono phunugo, chwngno orono chwngno remind khlaio je Kaitorni justice abo wngkha belai khe perfect, belai khe truth, belai khe righteous, tei bini khairokmung belai khe kuplung. Bo nono ano rio a khatungmung, a hope. Who repent and trust him. Je borok chwng repent khaio, je borok chini chaya sumsokni hoite onutap wngo. Onutap wngya jat bekti kuno dino phano perfect wngwi manya. Kuno dino phano Kaitorni mokolo nwng kaham wngwi manya. Aboni bagwi, why do we need repentance? Why do we need forgiveness? Kaitorni mokolo, Kaitorni bwskango, without repentance, chini life, repentant life ya hinkhe, o 2025 BC o, chini kebo jodi chwng repentant life, chwng life, Kaitorni mokolo chwng repentance kwrwi jat life, still chwng abo hai khe 2024 thangma hai kheno chwng tongnani naio hinkhe, we will never be reconciled. Chwng Kaitor bai kwrwngwi manglak. Chini sumsok, sumsogono chwngno separate khai toninai. Chini sumsogono chwngno tongthorwi toninai. Chini sumsogono chwngno dharmik swnamwi toninai. Phiyaba kuno dino phano Kaitorni degree o chwng kwchaglak. Phiyaba chini sumsokni poja barimang barimang teibo tolao se chwng kwlwknai. Abono je repentant life bai repentant life ni difference. Hinkhe chwng muitu ma khlainai forgiveness Kaitorni tei kaisa nakarjakmung. Abo chwng chini phan bai chwng earn khlai manya. Abo wngkha chwng muitu ma khlainai, it is a gift of God. Kaitor bai rijakmani, Kaitor bai freely rijakmani gift. Jemon romdi nwng kaisa rin gwnang, nwng rin se subai liya. Phiyaba a rin rinaisa nono bo saka, nwng tei suna nangliya. Nwng a rino tei suna nangphiliya. Nwng abo hai jodi sawi rijak kha hinkhe, nwng logi logi kiphilwi da rikhlai phaino? Na a borokno nwng aswk khe hambai riwano? Amswk khe hambai riwano? Abo hai wnglak diba? Abo example. Kaitor nini ani sumsokno forgive khlai rikha hinkhe, nakarwi rikha hinkhe, nini life, thanksgiving life, thankful life, gratitude life, worshipping life, honoring life, fearful life nwng tonglak diba Kaitorno? Because bo nono forgive khlai rikha hinkhe freely. Abo nini sumsokni poja bai to nwng manliya. Thik obo hai life, repentant life, abo wngkha worshipping life, abo wngkha fearing life, obo wngkha kaisa Kaitorno honor, obedience khe tongmani life. Obo se naio Kaitor. Oboni bagwi verse 5 to 6, "I wait for the Lord, my soul doth wait, and in his words do I hope. My soul waited for the Lord more than they that watch for the morning. I say, more than they that watch for the morning." Ang Subraiyungno nasingo, ani phola, ani soul waits, bini kokthaio, bono Subraiyungno simi si. More than watchmen for the morning. Oro je watchman hini je kok sao. Romdi ancient time o agini jora rogo. A je nono watchman hisabe borok bongni duty toni phuru. Borok duty tong phuru. Mo hor bahai khe ainani, horsa, salsa, obo hai bongni duty. Mo hor bahai khe ainani. Borok je wait khai tongo, phung wngthun, sal wngthun, hinwi bongni je a duty ni watchman, borok wait khai tongo. Borok a horno satung khlai si manya. Phiyaba borok sai mano, confident tongo, mo hor pai kheno phung phainai. A je waiting period, Something borok bongni powerful bai borok khlai manya. Phiyaba borok sai mano, o horni pore phung phainai. Abono a confident Kaitoro. Chwng Kaitorni bororok, Kaitorni bwsarok, obono jeto phunugo. Je Kaitorni thani-o chwng sikar khlainai, admit khlainai, Kaitorni forgiveness chwng manjak bororok wait khlaimani tamo. Waiting hwnmani obo aswk easy ya, chwng sai mano. Obo hai stage o chini life aswk tekto kosto o, aswk jwngjalo, aswk kuthugo chwng thangwi effect wngwi phuru chini spiritual life, emotional, physical bebak no. Amtwi hai jorao bo sai mano, o je waiting Kaitorni thani abo hopeless ya, abo wngkha hopeful waiting hinwi. Hwnkhe oboni bagwino oro tini chwng satung, satung si khai ri manya hinphano horni bisingo. Phiyaba borok sai mano, sabo satung khlainai, Kaitor le khlainai hinwi next morning. A je confident, a je expectation, a je Kaitorni yarwngo chwng je rooted, bini promise o chwng wngkha hinkhe a confident phaio, a expectation phainai, Kaitorni thani expectation tongnai, Kaitorni thani confident tongnai, Kaitorni yarwngo chwng kwrwngnai, rooted wngnai, kuno dino phano fail wngya. Borok mwnwisini thani o chwng confident, borok mwnwisini thani o expectation, abo chwngno fail khaio. Aboni bagwino chwng human bororok chwng uansukthai kwlaio, chini confidence saboni thani. Kaitorno sob somoi no center o toniwi chini confident. Every relationship human being o, borok mwnwisini bisingo tangwi failure phai, tangwi destruction phai, tangwi nosto wng, tangwi a somporko ta hamya wng. Chwng bahan bwthwino simi apply khai tongo. Kaitorni a lama, a provision, a bebosta bai chwng apply khai. Nok nukhung tangwi tini kaham kwrwng wng maya, tangwi tini bihik bwsai thansa wngwi maya, tangwi tini a kubui hamjakmung chwng swngcharo rilai manya. Tamo lacking tong? Phiyaba bahan bwthwini no simi se chwng stress khlai je mansa rilai tong. A je confident, a je expectation, abono no success khlai. Success is in Christ. Kaitor o simi se, Khristo o simi se, bono mediator chini life o wngkhai Kaitor bai chwng kwrwngnai. Chini a yarwng koso, chini a yarwng kosono se chwng sak sak thepna naio hwnkhe abo possible ya. Aboni bagwi in every relation, in every family, in every kubui lamao a Kaitorni a connection tuna nangnai, Kaitorni a yarwng tuna nangnai. Tini a Kaitorni lama twi phaiya sa, Kaitorno chwng chini life o center khaiya sa, kuno jaga phano success wngya. That's for sure. Obo belai khe nango. Oboni bagwi tini a je kind of waiting, a je nasing laimani, tini a Kaitor, a Psalmist ni bisingtwi chwngno phunugo, a confident ayang twi se khlai, ayang twi se yarwng suru, ayang twi se a lama phai. Hingkhe o jaga o chwng personally jodi chwng nai naikha hingkhe, are you waiting on God? Nwng Kaitorni thani o nwng wait khlai de tong, nwng nasingwi de tong? Tabuk nwng nasingwi tongo hwnkhe chwng chini poito, chini khatungma, chini hope, chwng lose wngnani kok ya. Don't lose hope. Bini timing no trust khai di. Bini a jora hinmano bisas khai di. Even though chini life onek somoyo yang waisa ayang waisa chwng dragging khlaijago, yang waisa twlangjago, yang waisa sodongjago, nokbar kotoro ayang waisa ayang waisa khlaijakma hai. Phiyaba his word, Kaitorni a kokthai le belai khe full of promise. Aboni bagwi nwng a Kaitorni kokthaino nwng romwi tong manai, hold on khai tong manai. Jemon khoroksa farmer, bo bini crops no, mwkhwtwng no bo jodi kai kha hinkhe, bo logi logi no bo immediate result bo naiya. Immediate result bo nuglak. Phiyaba bo sai mano, bo process sai mano, a timing sai mano, a harvest, a phosol wngwi nai, a sok pai nai, bo sai mano. Hingkhe oboni bagwi verse 7, 8 chwngno orono phunugo, Let Israel hope in the Lord. For with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption. Redemption through the Lord. Subraiyungni bisingtwi se a phiyokjakmung. Let Israel. Who are Israel? Tini Kaitorni bwsarok. We might be Gentiles. Chwng chini chehara o thwiyo Gentiles wngwi mano. But in spirit, we are Israel. Chwng jodi Kaitor mwthangjak hwnkhe. Oboni bagwi o Israel rok norok Kaitorni thani se hope tonwi di. Kaitor se khatung di. Kaitorni lama o se norok tong di. Subraini lama wngkha, Kaitorni hamjakma wngkha, abo wngkha steadfast love hinwi sao. Abo wngkha firm, abo unwavering, abo loriya, abo kwrak, a hamjakmung. Chwng swngcharo amtwi hamjakmung mana man, chwng manglak. Swngcharo, swngcharni hamjakmung tini tongo khwna kwrwi wngnai. Swngcharni hamjakmung abo norom jat, abo kwrak yarwng, yarwng Kaitorni yarwng jat ya bo, swngcharni Soitanni yarwng jat. Kintu Kaitorni hamjakma le abo wngkha kwrak, steadfast hinwi sao. Tini bini a hamjakmung baino chwngno mwthangkha, chwngno phiyogwi tubukha, redemption khlaikha. Aboni bagwi o Israel rok norok aro se khatung di je bini bisingtwi a kubui hamjakmung nwng manwi mano, a kubui hamjakmung nwng tei khoroksano bo tei takhuk bukhukno bo nwng riwi mano. Abo hai hamjakmung se nwng riwi mano. Aboni bagwi o psalmist chwngno oro phunugo je chini life o tamhani aswk obostayo chwng experience khlai thangphuru o, a journey o Kaitorni khairokma tini chwngno ringo. He calls, chwngno ringhoro. Israel, norok a hope Kaitorni thani tonwi di. Tangwi, why? Because Kaitorni hamjakma, God's love is steadfast. Kaitorni hamjakma wngkha kwrak, Kaitorni hamjakma wngkha loriya, abo wngkha firm, abo wngkha unwavering. Oboni bagwi abo loriya, lilakya hinwi sao. Kaitorni a phiyokmung, redemption, abo stingy ya, abo nono rina muchungya twi twi riya wngtwi ya, abo wngkha kupulung, full hinwi sao. Hingkhe a ultimately je redemption, who is that redemption? Abo wngkha Subrai Jisu Khristono sana se. Chini redemption is our Christ. Bono chini sumsokno rujukha. Nini ani a burden, nini ani a chayani kosto, tekto, jwngjalno chwng je chini life o face khaio, biyang thana tamo khaina, amswkno thangwi effect khaio, abono rujunai Subrai Jisu Khristo. Aboni bagwi chwng ma swngthai khlaio, have you placed your hope in God's steadfast love and redemption? Nini a khatungma, nini a hope, Kaitorni a hamjakma kubui kwrak hamjakmungo da nwng thepa sukha, yaphar sukha. Tei Kaitorni a phiyokmungo. Nwng ang tini kebo Kaitorni a hamjakmung, kubui hamjakmung, Subrai Jisu Khristo, He is our redemption. Chwng abono gosiya, chwng abono admit khaiya, chwng abono nangjakya. Hinkhe tini abo belai khe kirima singcha. Oboni bagwi let this year 2025 obo kaisa chini bagwi a hope je chwng a lama, a hope, a soi soini hamjakmung chwng manjak wngnani wngthai. A soi soini kubui hamjakmung chini bising tongkha hwnkhe chwng kaisa tei kaisano bo chwng a kubui hamjakmungno chwng ri mannai. Otherwise, obo jotto se destructive wngnai. Oboni bagwi tini oro chwng bwswkaino je salainai je Psalm 130, obo kaisa journey, obo kaisa bomo hai jorao chini bwkha baijak, chwng je despair, chwng bwkha baijak, bwkha baijakni hoite chwngno hope Kaitorni khatungmao twlango. From guilt to forgiveness, chini sumsokni hoite nakarmao chwngno twlango. From waiting to redemption, nasingwi wait khlai tongmani Subraiyungno Kaitorni lamao, aroni hoite chwngno phiyokmao twlango, redemption. O message chwngno o phunugo. So, are you in the depth? Nwng ang nini ani life belai khe sinking, belai khe drowning condition o da tong? Kaitorno manya, Kaitorni lamao chwng, Kaitorni lamao tongnairok phano se onek kisu chwng tamo wng thang. Phiyaba Kaitorno manya hwnkhe to abo to teibo si. Hwnkhe abo hai jorao Kaitorni bororok hwnkhe borok sai mano, borok saboni thani o thangnani nang, borok sio jibono, life o. Oboni bagwi nwng ang a condition o wng phuru, are you in that depth? A kuthuk obostha o nwng thang sogwi kwlai kha, kwlai kha, kwlai tong kha hinkhe, cry out to God. Kaitorni thani o chirigwi kap di, Kaitorni thani o suri di, Kaitorni thani o yaphar suk di, Kaitor, I am, ang wtwi wtwi, phiyaba nini bisingtwi simi se ang. Are you burdened by your sin? Nini sumsogo nwng belai khe poja, nwng rujujak da? Phiyaba muitu khai di. Remember, there is forgiveness. Kaitorni lamao bini bisingtwi simi se ang nakha. Are you waiting for him to work? Kaitor nwng nasingwi da tong, Kaitor ani life o samung tangna bagwi? Nini a hope, Kaitorni a promise no yaphar di, beraui risuk di. Nwng aboni bisingtwi khai nwng experience khai mannai nini ani life o a je steadfast love abo nini bisingo nugwi. Aboni bagwi Charles Spurgeon bo kaisa kok samani tongo. Mane the best prayer, chwng hino oma bo kaham khe suri sukha, bini surimani kokthairok khna sukha, khna tok sukha. Phiyaba the best prayer chwngno borok phunuk hwnkhe, Kaitor nini bisingo kuno, he doesn't need the eloquent words hima hai ta. Nini bisingo aswk kokthai kok kwrwng khna totok Kaitor abo naiya. Nini a sincerity bwkhao nangjak sugwi, bwkhani hoite lukhlai Kaitorni thani o surimani. Kaitor, I need your mercy, I need your hope, I need your redemption. O bwkha nangwi tini oro sami surima hai. Ang kabwi surio, ani bwkhao groaning wngjak. Tini abo se jotoni best prayer hinwi sao. Aboni bagwi chwng muitu khlai laiano, chwng chini life o jephru phano chini life o chini sumsokni bagwi, chini guilt, sin ni bagwi, chini bwkha baijak, chwng belai khe darkness chini bisingo tongphuru, chwng Kaitorni phasingo chwng nahar laiano, surimani bisingtwi honest prayer bai khai bwkha lukhlai laisukano. Hwnkhe bo kono dino phano hakchal wng tongya chini bagwi, bo khwnao. Aboni bagwi a bini mercy, bini khairokma, tei nini je brokenness, bo nono belai kheno lama rinai aroni hoite. Aboni bagwi trust in God's forgiveness. Kaitorni forgiveness no nwng bisas khai di, kha bera suk di, acknowledge khai di, practically sikar khai di, je forgiveness ni bisingtwi khe simi se nwng Kaitor bai kwrwngwi manai, takhuk bukhuk bai kwrwngwi manai, hamjak wngwi mani phainai. Without forgiveness, kono dino phano soi soini hamjakmung bo phaiya. Are ang hamjagwi tongo, phiyaba ang kaisa tei kaisa chayani bagwi ang bono forgive se khaimaya hwnkhe, abo bomo hai hamjakmung wngwi mano? Kaitor bo abo hai khe phunukya. Kaitorni hamjakma phunukmani Subrai Jisu Khristoni bisingtwi nini ani bagwi sumsokni bagwi thwimani a chaya bo nono forgive khlaikha. Obono belai hamjakmung chwng nukha. Hwnkhe hamjakmung abo chwng just word bai simi gain khaikha hwnkhe wngya. Abo belai khe profound, aro belai khe sacrificial, aro belai khe forgiveness. Obo jotto combination tongmani bisingo se hamjakmung hwnmani word ongkhoro. Aboni bagwi wait, Kaitorni thani o nasing di, Kaitor o kha lok di, patience himani toni di, Kaitorni lama, Kaitorni promise no simi se rutuk di. Chini jibono, chini langmao, life o trial phainai, kwbangma involve wngnai, phiyaba Kaitorni a in waiting o Kaitorni guidance manai, Kaitorni deliverance manai, Kaitorni provision bebosta chini bisingo phainai. Oboni bagwi anchor your hope hinwi sao in his word. Kaitorni kokthaio nini jingjol hino. A anchor, a jaga si bera di hinwi sao. Aro se khep di hinwi sao. Nini a hope, nini a khatungmungno Kaitorni a kokthai, Kaitorni word, aro se nini a jingjolno khep di hinwi sao. Bini a je timing wngkha perfect timing. Tamni phung aima haino phung bo horno follow khaima hai, phungni pore khe hor phaima hai. Tini Kaitorni faithfulness bo kuno dino phano fail khlai glak. Hingkai chwng aswk saino paisino, "And he shall redeem Israel from all his iniquities." Kaitor bini Israel dopharokno, bini bwsarokno bo tini redeem khlainai, phiyoknai jotto sumsokni. Aboni bagwi chini sumsok nakarjakya jat hwnkhe kuno dino phano chwng yogwi manya. Aboni bagwi God forgives us. Chwng chini bwkhao genuinely Kaitorno chwng sankha, genuinely chwng Kaitorno, Kaitorni thani kapkha, Kaitorni thani honest wngwi sincere heart bai khe chwng yaphar chugwi dedicate khai Kaitorno chwng belai khe khaikha khe Kaitor aro tongo. So, aboni bagwi joto takhuk tei bukhuk hambai, chwng o life chwng chini thani o ya, Kaitorni thani o chwng yaphar laiano. Chwng jeswk stage o thangano Kaitorni lamao chwng ma phailainai. Chini lamao chwng tongna naikha hwnkhe, bahan bwthwini lamao chwng tongkha hwnkhe, kuno dino phano success wngglak. Life tangwi borok manuisyo chwng yakar, tangwi borok manuisyo hopeless wng, tangwi borok manuisyo sak sak suicide khai. Jephru a stage thang sogwi o, chini life Kaitor kwrwi jat life. Tei kuno kwrwi, Kaitor kuitor kuno siniya. Aboni bagwino chwng Kaitoro chwng belai khe Kaitorni thani thana, je kuno condition. Aboni bagwi chwng kaham phuru simi ya Kaitor. Chini jibono chaya chukya hamya phuru bo, "O Kaitor, o Kaitor, everywhere, o Kaitor." Obono naino chwng naibo chwng cholinai. Belai khe hambai, Kaitor chwngno jotono hamari khlaithung. God bless everyone. Thank you. Hambai.